Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucunya baginda Nabi Muhammad SAW, wabil khusus yang mulia kepada Syarifah Hamidah Bahsin. Beliau ada hadir malam hari ini dari Sampit. Nah, itu yang ulun muliakan, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama semuanya yang berhadir. Ampun maaf ulun kada menyambatakan ngaran-ngaran pian berataan, tapi kada mengurangi rasa ta'zim dan hormat ulun lawan pian-pian berataan. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah, selalu di dalam lindungannya Allah, dan mudah-mudahan kita barataan dicatat oleh Allah sebagai orang yang selamat dunia sampai akhirat. Alhamdulillah, bersyukur malam hari ini ditakdirkan Allah berkumpul di masjid yang mulia ini untuk bersama-sama kita bapinanduan, baiitihan, bakakanalan, basilaturrahim. Karena dengan berkat silaturrahim itu insya Allah umur kita jadi panjang dan rezeki kita diluaskan oleh Allah. Nah, asalnya kan kada tahu nih bapinanduan. Nah, bakal kenalan ikam mulai mana, pian mulai mana, bapinanduan. Nah, nyatanya ulun lo kada tahuan pian. Malam hari ini ulun pinandooh nang ini rupanya bukan palantaran. Oh nang ini bubuhan paringgian, oh nang ini buhan paiwakan, paringgian, paringgian lain, paringgian lain, mon paringgian tuh tukang pasang ringgi iso ngae, nih paringgian jala kayak toleh. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, zuriat dan seluruh pengikut beliau ila akhiriz zaman. Hadirin sekalian rahimakumullah, kita sekarang ini berada di bulan Jumadil Ula, bulan Jumadil Awal. Dan setiap hari kita rasakan bulan demi bulan berjalan kada karasaan setahun, tahun demi tahun berjalan kada karasaan batu hatarus umur kita. Rasulullah mengingatkan kepada kita berataan mendekati kiamat, setahun rasa sebulan, sebulan rasa seminggu, seminggu rasa sehari, sehari serasa 1 jam. Itu diingatkan oleh Nabi. Nah sekarang pian merasa kada itu? Merasa apa kada? Bahari pian bila puasaan Ramadan itu mahadangi buka puasa tuh lawas banget. Gulang galik, kulang kisar, kada jauhkan belum. Anda bahari wayah ini kada kerasaan kipik dau bunyi dau maghrib are. Ini pandiran Rasulullah ini jadi kenyataan.
Artinya apa? Artinya kita wayah ini sudah hidup di akhir zaman. Kita hidup di akhir zaman. Nah, maka para ulama kita memberikan petunjuk kepada kita barataan agar kita bisa selamat di akhir zaman, agar kita bisa mendapatkan kemanfaatan hidup di akhir zaman. Pegang 3 kata-kata ulama yang akan ulun sampaikan ini. Para ulama mengatakan la anfa'a lil insan fi hadzal zaman illa min 3 khisal. Tidak akan bisa memberi manfaat kepada manusia pada ini zaman kecuali salah satu daripada 3 macam berikut ini. Bahasa kitanya kayak ini. Nang 3 ini adalah amalan yang sangat-sangat manfaat kita kerjakan di akhir zaman. Selain daripada nang pardu, maksudnya lah. Amun nang pardu tuh kalau ditinggal gitu, zaman apapun tetap wajib digawe. Selain daripada nang pardu, ada nang harus kita gawi supaya kita bisa selamat, supaya kita bisa mendapatkan manfaat hidup di akhir zaman. Salah satu daripada 3 sangat manfaat, apalagi kawa ketiganya. Nah, ini disebutkan oleh ulama kita. Yang pertama, as-sadaqati sirri wal ijhar. Amalan yang paling manfaat di akhir zaman, as-sadaqati sirri wal ijhar. Bersedekah secara sir, sembunyi-sembunyi, ataupun ijhar secara terang-terangan. Ini paling manfaat di akhir zaman. Banyaki bersedekah, banyaki bersedekah biar di akhir zaman, baik sedekah secara sembunyi-sembunyi ataupun sedekah secara terang-terangan. Contoh, antara sedekah sembunyi-sembunyi dengan terang-terangan. Contoh sembunyi-sembunyi, kita lalu di jalan, ada orang pintaan wakaf. Wakaf nyapa, wakaf nyabu, wakaf nyacil, wakaf bisa nyabu nih. Wakaf nyabu. Wakaf nyacil, ditimbai. Kita buka kaca mobil sedikit, truk turunakan blok timbai 2 juta misalnya. Nyambet wara. Timbai 2 juta misalnya. Kan bingung, nan tukang pilih duit nih bingung. Siapa nama nimbai tadi? Nah, ini masuk bab sedekah sembunyi-sembunyi. Masuk babnya sedekah sembunyi-sembunyi. Adapun sedekah terang-terangan, contohnya kita antar ke panitia masjid, kita unjuk lawan panitia, lalu diumumkan dari Fulan bin Fulan sebesar 2 juta rupiah. Ini terang-terangan. Apakah sedekah secara rahasia dan terang-terangan itu bertentangan? Jawabannya kada. Masing-masing memiliki keutamaan. Kalau ulun menyarankan kepada pian, bersedekah itu digawilah kedua-duanya. Nang sembunyi-sembunyi pian gawi, nang terang-terangan pian gawi. Manfaat pian bersedekah terang-terangan untuk menghilangkan sangka jahat di hati masyarakat. Pian misalnya orang sugih, sarang burung aja sebulan panen paling dikit 200 juta. Sugih pian di benua, terkenal kesugihan pian, tapi pian bersedekah sembunyi-sembunyi terus, pasti sembeti orang. Cah jurang ngintau bebaya sugih wara di benua, pemalar nusianya tahukah? Kan jadi sembetan orang. Nah, jadi sembetan orang. Supaya pian jangan disambati orang lain hati jangan rigat, orang lain hati tetap bersih, kadada sangka jahat lawan pian, terang-teranganlah sekali 2 kali. Ya itu. Atau tiap Jumat pian terang-terangan, sisanya pian sembunyi-sembunyi. Misalnya tiap Jumat pian unjuk 500.000 kepada panitia, diumumkan terus toh.
Pokoknya jebuhannya bila hari Jumat haji si anu tuh pasti ada menyumbang. Nah bagus kayak gitu. Haji si anu ada menyumbang. Pokoknya bila tiap Jumat ada menyumbang. Bagus. Sisanya pian Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis pian sembunyi-sembunyi. Di mana-mana pian berbagi. Nah, kayak itu caranya. Amun pian sembunyi terus bersedekah, kayaknya orang lain pasti sangka jahat lawan pian. Itu sudah terbukti. Survei membuktikan. Udah pasti ada pian. Nah akan tetapi sedekah yang dilakukan secara sembunyi-sembunyi itu lebih selamat daripada ria. Kalau nya diumumkan tuh kadang-kadang kita nih merasa ganal baju pada awak, halus baju pada awak kayak pamurok, ganal baju pada awak, wah bangga diri gitu kan modelnya. Pengumuman dari Haji Fulan bin Fulan sebesar 5 juta rupiah. Ando asa kayak apakah awak nilai asa kenal banget nah. Mbah diumumkan orang tuh. Ada juga nang kahandakan kayak apa ya lah. Anu hamba Allah, tulisannya memang hamba Allah. Dari hamba Allah sebesar 3 juta rupiah. Ya ngambil 3. Hamba Allah tuh tahu lekam, udah tahu ya. Ya aku nginto tahu kan. Nginto kan dosa disambat hamba Allah ngaran seorang sambat ranai. Mau bener. Nah kayak itu juga. Bagun menyambat juga baik sambat sekalinya mah orang mau makan. Nah cuma maksud ulun bila sedekah terang-terangan niat bujurakan. Yang sembunyi-sembunyi pun niat dibujurakan. Walaupun yang sembunyi-sembunyi ini lebih selamat daripada ria. Lebih selamat ya. Dan sedekah secara sembunyi-sembunyi itu disebutkan oleh baginda Nabi, was-sadaqatu makhfiyan tutfi'u ghadabar rabb. Sedekah yang dilakukan secara makhfi, tersembunyi, meredam amarahnya Allah Ta'ala. Allah hendak sarik kada jadi. Misal kita terlanjur berbuat maksiat. Maksiat ini mengundang murkanya Allah. Bilanya digawi Allah langsung sarik. Tuntung kita menggawi maksiat itu langsung bersedekah sembunyi-sembunyi. Itu Allah Ta'ala hendak sarik kada jadi ya. Kada jadi karena keberkahan sedekah secara sembunyi-sembunyi. Inilah dulu yang dilakukan oleh para ulama-ulama kita, di antaranya Al-Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari. Al-Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari tiap malam amalan sidin babagi gandum sekarung-sekarung tiap buah rumah diunjuki sidin. Selama sidin babagi orang kampung kada ada nang tahunya. Siapa nang memberi ini gandum? Ada nang tahunya biar. Baya meninggal Imam Sahal, meninggal sidin. Lalu ada kecurigaan bahwa sidin lah nang dulu berbagi. Satu kecurigaannya karena rahatan mamandi bahu kanannya Imam Sahal At-Tustari biru. Saben malam menyahan karung, besan dibagi ke rumah-rumah penduduk. Yang kedua, kecurigaan mereka imbah Imam Sahal meninggal, kada ada lagi orang berbagi. Jabuhannya pasti ada sidin tuh nang berbagi rahatan hidup tuh. Nah itu amalan sidin tiap malam berbagi aja. Siapapun kada ada nang tahunya berbagi pian. Nah bagus kita nurutin kayak itulah. Ada orang pindah kesusahan antari bekidip tuh sembunyi-sembunyi. Susu pakan buah lawang 500 nah itu kan saban malam berjalan nah begadang tengah malam. Orang guringan awak ke rumah orang 500 bawah 500. Wah empanggun banyak juga duit baik kayak itu pian berbagi. Ini sudah banyak berduit menyalah. Pokoknya buhanmu bila hendak bakarokian aku 5 juta nyumbang. Ini luput gini. Orang sugih itu duit banyak. Nah kayak itu di kampung. Nah mana-mana rumah patut. Nah unjuki terus. Kalau perlu di masjid nih kayak itu. Awak sugih duit kada kawadahan nih. Wah ini kan masih kawa diwadahi duit. Nangkat duit kada kawadahan. Pengumuman setiap malam sembahyang maghrib kita berbagi duit 50.000 seikong. Pasti masjid tuh hibak berdaan. Saben malam pian hibak kayak itu.
Ada bataha nyaman jurang nah tinggal sembahyang jurang tuntong salam dapat 50.000. Pengumuman bila subuh Jumat 100.000 seikong. Subuh kan talapah ayatnya panjang pulang. Mana 100.000 nasi kuning pulang sebungkus. Oh mun duit banyak baik kayak itu bian. Babagi kadada sejarahnya orang hidup miskin gara-gara sedekah. Dada bahkan orang katuju bersedekah bal yazdad makin bertambah. Kan ada orang miskin. Bahkan ulama-ulama kita bahari bila rahatan kada baduit rezeki itu dipancing dengan cara bersedekah. Rezeki itu sandat hendak sampai ke seorang. Macet jalannya dipancing supaya jalan macet ini terbuka. Meminta patroli untuk mengawal. Siapa patrolinya? Sedekah. Itulah yang dikatakan Abuya Al-Habib Hasan Baharun, akhrij ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Keluarkan nang dalam kantongmu niscaya akan datang dari jalan nang gaib-gaib. Nang kada dikira-kira maksudnya. Asal wani silang ngeluarkan di kantong. Itu ulama kita bahari. Jadi misalnya duit 10 ribuannya cukup nukar apa? Ini perlu banyak keperluan lagi. Nah 10.000 tuh disedekahkan. Yakin mereka 100.000 pasti datang. Kayak itu orang bahari. Apalagi sedekah tuh pian pahalanya bertingkat-tingkat. Sampai 5 tingkatan pahalanya. Ada 10 kali lipat, ada 90 kali lipat, ada 1000 kali lipat, ada 100.000 kali lipat, ada 900.000 kali lipat. Itu lain-lain pahalanya. Yang pahalanya 10 kali lipat diberikan kepada orang yang sehat-sehat saja. Pian bari orang sehat tuh 10 aja pahalanya. Bari 10.000 pahalanya di hadapan Allah 100.000. 10 kali lipat. Tapi ada yang 90. Bersedekah lan siapa? Pertama kepada orang matanya buta, kedua belahnya kada melihat, ataupun picak. Picak tuh buta sabalah. Picak bahasa kita picak. Bahasa Indonesia buta sebelah. Tapi bahasa kita ada picak. Bersedekah lan orang buta pahalanya 90 kali lipat. Tak banyak, makanya bila ada pengemis buta bari ibian, tak banyak pahalanya pada pengemis nem biasa. Nah, itu nya pahalanya tak banyak karena inya buta. Orang buta tuh hirang sealaman nang dilihat. Ada dana melihat habang hijau, uren, biru, ada hirang semuaan pelihatan. Uyuh orang buta tuh mengarungi kehidupan. Tongkat yang di tangan jerama menjadi teman abadi, begitu derita nasib orang buta. Hidup di dunia di dalam gulita. Kadang nyamanan orang picak, kadep alam. Kan kadang nyamanan orang buta lah, mau picak masih kawa sebelah tadi melihatnya. Sebelah aja nang kada melihat, sebelahnya kawa. Tak banyak pahalanya 90 kali lipat. Atau kepada orang yang sedang kena musibah, pian menyumbang lawan orang korban kebanjiran, korban kebakaran, tuh 90 kali lipat. Ada yang 1000 kali lipat. Lawan siapa? Ala qaribin muhtaj, diberikan kepada kula warga nang membutuhkan. Sapupuan, mamarinaan, dangsanakan, parlu duit, pian unjuki, itu 1000 kali lipat. 1000 kali lipat. Nah, gonolnya pahalanya. Makanya bila keluarga hendak minta bantu duit, lah kasih, dibantu. Kulir guru aja bantu ngento. Kenapa? Mahwal terus ngelon aku aja. Itu lain bicara ento. Jangan dibawa-bawa kasus dendam tuh, jangan dibawa. Masalahnya inya nih perlu duit. Anaknya masuk rumah sakit, maka inya nih nah siapa? Mamarina seorang misalnya. Atau sapupuan seorang masuk rumah sakit, anaknya inya perlu duit. Dibantu tuh pian. Membantu, nah kita pas membantu itu pahalanya 1000 kali lipat. Nah, ada yang 100.000 kali lipat. Lawan siapa?
lawan mama abah. Diberikan kepada mama abah. Duit kita sedikit, kita berikan kepada mama abah kita, pahalanya 100.000 kali lipat. Diberi uma abah tuh diberi, jangan dihutangi. Kuitan dihutangi ki apa kisahnya? Nama aja, nabah aja. Penyangin aja abahnya, mau hutangi bang aja. Uma aja abahnya. Dihutangi, seorang keluar di mana? Seorang keluar di mana? Di pohon binjai kah? Jangan di pohon binjai keluar ayo anda mau hutangi kuitan. Anak binjai berarti lain anak uma abah gitu. 100.000 pahalanya. Ada lagi yang lebih tinggi daripada itu. Lawan siapa mau unjuk? Lawan ahlul ilim, orang alim. 900.000 kali lipat. Mau unjuki orang alim, bahadiah lawan orang alim, pahalanya 900.000 kali lipat. Ini paling tinggi nilai sedekah, diunjuk lawan orang alim. Nah makanya banyak guru-guru kita mengamalkan ini. Di mana anak sidin mengaji, gurunya tuh dibari. Walaupun ada peraturan sekolah, bila ranking 1 digratiskan SPP, tetap guru kita kada mau. Biar anakku juara 1, tetap bayar SPP. Tujuan diajar gurunya supaya anakku ilmunya tambah barokah. Bari peguruan. Nah makanya kayak itu pian. Bari guru tuh makin banyak makin bagus. Makin apa ngarannya? Makin terancap makin bagus. Kayak itu. Dan kebiasaan orang yang memberi ituan guru, anak cucunya ada dipilih Allah jadi orang alim. Kebiasaan tuh kayak itu. Karena datu nininya, datuknya atau abahnya katuju bebari-bari lawan orang alim, Allah jadikan kainannya anak atau cucunya ada takapit jadi orang alim. Nah gitu, makanya jangan pamalar lawan tuan guru. Jangan pamalar. Nah, ini kan ada promosi kan ya kan. Dasar bujur kayak itu bacaannya pian kan percaya, buka kitabnya. Ada percaya dalam Bughyatul Mustarsyidin tuh ada penjelasannya gitu. 900.000 kali lipat. Ada gegempangan pian. Jadi banyak cara supaya kita dapatkan anak soleh, supaya kita bisa mendapatkan anak cucu jadi orang alim. Banyak caranya. Di antaranya kita katuju babari-bari lawan orang alim. Nah kayak itu. Nah ini sedekah. Maka di akhir zaman salah satu amalan yang paling manfaat nang harus kita gawi, banyaki basodakoh. Banyaki basodakoh ya. Kada ada ruginya orang bersedekah. Alaikum datang ke rumah misalnya. Arti lepian alaikum. Alaikum tuh ya nang tujuh ngatoki rumah orang dah. Assalamualaikum ya. Belum makan tuh alaikum. Wadah kami nyambat alaikum karena tujuh assalamualaikum. Jadi disambat alaikum. Bajunya buruk, berabi-rabit, rajin. Minta uang aja. Minta pak, kasihan pak. Tolong pak, belum makan pak. Kan alaikum kami nyambat. Bahasa Indonesianya pengemis. Kasihan maka kadang-kadang ulah buhannya pencarian gini. Bilanya hari Kamis sudah kami itu rajin ada di Kaluwata. Karena tuntong di pasar besilih baju bepupur sekalinya. Harat pupur bayi sudah nang ka pasar muring muha. Kada mari baik lalu mananai bapintaan kasihan pak. Lalu jangan tukang dede dipecah ulun mangsol bae aja. Mun sudah bangsol tuh ya sidin paksain beri idah. Untuk sidin 100.000 berapa pak mangsolnya? 99.500 di situ. Minik pengamis bangsol kan. Bepala jebun. Iya nama memberi, iya nama minta, na cucok bener tangkurannya. Ya Allah, jangan dijadikan pencarian lah. Naudzubillah, Rasulullah kada ketujuh orang nang mampu begawi tapi minta-minta. Kada ketujuh, itu bahkan diancam oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bersedekah banyak dah di akhir zaman nih.
Wayah apapun, dimanapun waktunya, sempatkan diri kita selalu dan selalu untuk bersedekah, baik kepada manusia ataupun kepada bukan manusia. Lawan siapa? Lawan binatang. Sedekah juga pahalanya, berpahala juga. Pian melihat ayam, kulile kada dapat makanan, pian beri ibaras. Ayam siapakah? Ayam siapapun beri ibaras. Isok datang pulangnya. Nyanyat ayam merasa nyaman, akhirnya bulik kada hendak lagi kalau udah patuanan. Ayam juga tahu bener di nyaman. Kucing kita beri kan kayak itu, kucing kita beri. Bahkan ampun maaf, sekelas binatang yang najis pun kalau inya memerlukan makan kita beri jadi pahala. Binatang najis tuh biar. Pernah diceritakan zaman Imam Ahmad Ar-Rifai. Zaman Imam Ahmad Ar-Rifai ada seikung kuyuk. Ngerti lah kuyuk? Kuyuk tuh anjing. Bahasa kandangan kutang. Kutang, bujuran tuh ada loh orang kandangan sini. Bahasa kandangan kutang, jar. Nah, supir ini orang kandangan pian. Nang bebuat nih orang Kalwa ada, orang Muntai ada, Halabiu ada bebuat. Abang teh aja ganalnya kutang lalu aja. Nang di belakang dasar lanji aja supir nih jar. Kada lanji kada pian bahasa orang. Jadi jar orang Kalbiu, mengapa aja orang Kalwa, napa piar bisa sambat nang kutang mangutang. Talu lanji jadi supir. Talu lanji aja jadi supir. Kada aja supir dasar gonal kutangnya lalu jar. Sekali diitihi pas anjing, sekalinya lain daerah, lain bahasa. Bahasa wadah kami kuyuk. Kuyuk nang caong-caong mana kuyuk wadah kami. Bahasa sana kutang, namun wadah kita kutang ya tali yang paling sakti itu nah. Wadah kita. Apa kada sakti? Kawa menjerat 2 biji gunung yo, kada sakti lah. Sakti bener gitu tali. Allahu akbar. Allahumma shalli ala Muhammad. Ada kuyuk awaknya bekorengan, mulai kepala sampai ke buntut sampai ke betis bekoreng seikungan. Ketika si kuyuk ini beparak ke wadah orang diusir. Nya bekorengan. Beparak diusir, beparak diusir, beparak diusir. Akhirnya kuyuk ini kelaparan karena kada kawa mencari makan ke rumah-rumah penduduk, diusir terus. Imam Ahmad Ar-Rifai melihat kejadian itu. Maka kuyuk itu tadi diirit sidin. Diirit sidin. Nah, kayak apa mairit nang ketokah mairit napa? Betuleh. Mairit nang kayak mairit kucing rajin. Nah, diirit mairingi, mau kuyuknya mairingi sampai di halaman diulahkan sidin rurumahannya, dikubungi. Mbah tu kuyuk ni diberi makani. Dimandii setiap hari pakai banyu hangat. Diobati oleh beliau sampai sembuh penyakitnya. Tuntung ampih penyakit si kuyuk tadi hanya dilapas. Supaya kuyuk itu kawa hidup normal dengan kuyuk-kuyuk yang lain. Ini akhlak. Sedekah kepada binatang sekalipun najis, binatangnya menurut agama kita tetap itu dihukumi berpahala. Inya makhluk Allah juga. Siapa nah hendak jadi kuyuk? Dede, cuman nasib nang sudah terpilih ke itu. Kita nih untung di nasib jadi manusia. Ada inya ya nasibnya sudah kayak itu. Kan tapi serendah-rendahnya anjing dibanding manusia, tetap anjing memiliki kelebihan. Apa kelebihan anjing? Yang disebutkan dalam pepatah orang Arab, berikanlah makan kepada seekor anjing selama 3 hari, niscaya ia akan mengenangmu sampai 3 tahun. Anjing itu bila kita beri makan 3 hari, inya pinandu melawan muha kita, pinandu lawan bau awak kita. Sampai 3 tahun kada hilang dalam ingatannya.
Makanya bila inya tetamu pian dalam kesulitan, dalam kesusahan pasti ditolongnya. Inya ingat ini orang yang memberi aku makan. Inya ingat ini orang yang menolong aku. Inya pun menolong lawan kita. Sampai 3 tahun dalam memorinya berikit. Ini orangnya, ini bau awaknya. Itu anjing. Beda dengan manusia. Manusia jar orang Arab 3 tahun diberi makan, 3 hari mudah melupakan. Banyak ada manusia kayak itu. Banyak pian, 3 tahun maharago sudah dalam 3 hari awak sipaknya. Han, ya Pak. Nimun manusia ada nang kayak itu, berarti manusia ini lebih parah daripada anjing. Mun kayak itu keadaannya. Anjing aja bisa menghargai jasa seorang jadi manusia kada bisa menghargai orang. Ungol pada kuyok. Ada tahu dasar kayak itu bacaannya kayak Pak. Amun kayak itu keadaannya. Amun manusianya baik, bisa menghargai, berarti inya tetap lebih mulia dibanding siapapun. Nah, kayak itu kisahnya. Bersedekah lan binatang pun jadi pahala. Melihat samut misalnya ada gula batu kada tak pakai unjuki, bahagianya samut tuh luar biasa biar gula batu nang kayanah kayak kuku nih genalnya inya mengangkat beratus-ratus. Nah arainya samut kawas tahun ya samut kawas tahun. Itu orangnya halus mengangkat gitu bahagianya inya. Nah ya Allah, himong inya melihat diberi gula batu tuh himong benar. Nah jadi bersedekah itu kada mutlak hanya kepada manusia, tapi kepada binatang pun ada pahalanya. Ini amalan yang pertama yang manfaat dikerjakan di akhir zaman. Yang kedua, wal istighfari ana al-laili wa atrafan nahar. Amalan di akhir zaman yang paling manfaat banyak beristighfar malam ataupun siang. Istighfar bacaannya apa? Astaghfirullah. Nya mungkin ada dijelaskan ada nang kadang ngerti. Ya guru banyak istighfar beratus-ratus sehari baca istighfar. Apa jurai kamu baca itu? Guru aja nyuruh aja. Kada dijelaskan bacaannya astaghfirullah. Nyar paham. Banyak istighfar dalam sehari semalam. Rasulullah itu beliau sendiri tiap hari tidak kurang beristighfar daripada 70. Lebih bahkan Nabi kita beristighfar 70 kali. Lebih. Nabi itu maksum, dijamin tidak berbuat dosa. Istighfar. Kita sebagai umat kada hendak beristighfar, talalu cakah moha. Kada hendak beristighfar. Banyaki istighfar kita nilah, banyaki istighfar. Di zaman Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Nuh memerintahkan kepada umatnya untuk beristighfar kepada Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Faqultu astaghfiru rabbakum. Aku katakan kepada kalian, istaghfiru rabbakum. Minta ampunlah kalian kepada Tuhan kalian. Innahu kana ghaffara, karena Tuhan kalian itu Maha Pengampun. Kalau sudah kalian minta ampun, istighfar kepada Allah, jamin yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Allah pasti menurunkan banyu hujan sebagai rahmatnya. Hujan yang dijadikan sebagai rahmat, bukan hujan yang dijadikan sebagai adab. Ya dua hujan toh, bisa jadi adab, bisa jadi rahmat. Bilanya jadi adab, ya nang kada kawadahan lagi toh. Ada kawadahan lagi kada tahu rumah siapa-siapa buatinya. Ini masuk adab ngarannya. Masuk adab. Bahari guru rumah kami itu suah kebanjiran, wah ini bener ya. Zamannya udah hutan gundul bang. Bahari rumah kayak apa jarandahnya banyu kada sampai, nang maisap masih banyak. Wah ini nang maisap banyu kada tapi ada lagi. Mau kada mau banyu ini nyasar karena wadahnya ditebang oleh manusia. Habisnya wadahnya masuk ke rumah-rumah penduduk, masuk cuma satu mat aja pak.
Satu mat 4 hari. Cuman 4 hari ini nang mau. Selama 4 hari guring kada nyaman. Ya temulah anak pulang maka sawat 4 hari itu. Udah sawat pian. Abut, habis jalan rusak. Kasihan. Nah, ini yang dimaksud bila orang tuh katujuh beristighfar, Allah menurunkan banyu hujan sebagai rahmat. Apalagi wa yumdidukum bi amwali wa banin. Allah jadikan harta-harta mereka berlimpah ruah. Anak-anak mereka banyak lahir. Itu semua berkat istighfar. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah jadikan kebun-kebun mereka, Allah jadikan sungai-sungai mereka kada pernah kering. Sungai kada pernah kering, kebun berhasil terus, panen terus. Itu semuaan berkat istighfar. Jadi mun hendak kita nih hidup nyaman, hidup kada susah, hidup kada lapah, rezeki kada macet, sungai kada karing, gelombang kada karing. Beritaan nang karing itu kalaras saja sebuting. Lain pada itu semuanya nyaman, ruhoi rahayu. Amalannya apa? Istighfar. Istighfar biar. Kenapa kita nih maka macet urusan itu dan ini? Mungkin dosa kita jauh lebih banyak. Sudah guru aja aku sehari istighfar 1000 kali, ya tetap juga macet. Nah, mungkin dosanya diberikit. Berikit dosanya berikit. 1000 udah sehari menggintas tetap juga berikit. Kenapa kakak kandalan dakinya kayak Pak? Dosa kamu banyakan. Untung juga pian mau beristighfar. Berarti pian bagamatan mengikis dosa-dosa yang berikit itu. Mbah dikikis, insya Allah kena sudah langis jalannya nyaman aja, terbuka ya lagi. Ini parahatan membuka ini nalapah nah. Parahatan membuka ini nah. Nang rahatan padang sabat, nah ini nang manabas ini lapah. Menerahatan menduduki itu sudah nyaman, nah udah bersih, nyarbet ajak nyaman aja. Ini nang manabas gini nalapah. Uyuh, pian kada gegempangan padang sabat ditabas. Uyuh, ada gempangan tuh. Nang pamulaan tuh na uyuh. Nang berikutnya tuh nyaman aja. Nya sudah betabas. Nah layau nah. Curiga dah aku. Allah. Nang pemulaan ini nalapah, nang pemulaan nalapah, nang berikutnya tuh nyaman aja lagi. Makanya nang paling lapah tuh biasanya bini tuha. Bini anom tuh nyaman zaman menduduki, laki sudah sukses hanya bini anom menduduki. Nang berjuang mulai nol tuh nang tuha. Makanya nang tuha tuh ada kalau dibuang, tuh pada ringan kan. Nah, kalau dibuang pada ringan tuh, tabuang pada ringan hancur beritaan. Hancur lebong. Ya ada nang gegempangan. Nah, kalau dibuang-buang nanti nang berjuang dari nol. Dari nol nang samuak saliur sehidup samati. Jatuh bangun lagi. Jatuh bangun lagi. Nah, itu terus toh bini Tuhan yang paling utama. Bini anom tuh duduki wara betak sudah duduk sukses lo baparakan dia tuh orang. Baparakan jenah, baparak. Sampai nama pada jadikan aku yang kedua. Buatlah diriku bahagia. Jadi lagunya tuh. Kehendakan itu bang dah. Sian. Allahu Akbar. Beristighfar banyak biarlah. Istighfar banyak. Apa guru jadi istighfar yang paling baik? Banyak. Macam-macam istighfar itu banyak. Nang paling baik nang mana guru? Nang tabaca. Itu nang paling baik dah. Kada ada lagi istighfar nang paling baik kecuali istighfar nang pian tak amalkan. Cuma nang paling bagus tuh mencakup keseluruhan. Misal astaghfirullahaladzim li wali walidayya, gasan diri seorang minta ampun, kuitan minta ampun. Wali ashabil huquqil wajibati alayya, kemudian orang yang ada sangkut pautnya dengan kita. Wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, orang muslim laki-laki bini-bini, beriman laki-laki bini-bini, al ahya'i minhum wal amwat, nang hidup maupun nang mati dipintakan ampun beritaan. Paling bagus.
Atau lamun hendak menuruti dalam kitab senjata mukmin, bagus kita mengamalkan tiap hari 70 kali astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. 70 kali setiap hari. Dosa diampuni, rezeki diluaskan Allah, hajat dikabulkan Allah. Amalannya cuma itu, pian. Tiap hari asal istiqomah aja. Kita nih maulah ini apa yo? Kada istiqomah. Asa uyuh aja baca 70 tuh. Asa amunnya uyuh baca 70, pian kredit aja dah. Kada apa-apa, Allah Ta'ala pun ketujuh nambah kredit tuh. Kada apa-apa, yang penting istiqomah. 70 pian bagi tiap 5 waktu sembahyang. 70 bagi 5 berapa? 14. Jadi tiap tuntung sembahyang pian baca astaghfirullah innahu kana ghaffara. Astaghfirullah innahu kana ghaffara. 14 kali, 5 kali sembahyang 70. Nah, nyamannya mengeridit dah. Kada tak baca juga lah. Nafsu tuh bang dah. Han, kita nih jauh le kayak orang-orang bahari, kita nih jauh banget ya. Orang bahari itu amalan wal tuguli wal cangkali orang bahari itu. Ampar sejadah 1000 sembahyang sekali. Ampar sejadah 500 rakaat sembahyang. Ampar sejadah cuma 2 rakaat tapi khatam Al-Qur'an. Orang bahari Al Habib Abdullah bin Husain bin Tahir bisi amalan baca la ilaha illallah 25.000. Salawat 25.000. Ya Allah 25.000. Belum lagi yang lain-lainnya puluhan ribu. Sembahyang beliau tahajud 20 juz Al-Quran, duha 10 juz. Kisah orang bahari. Kisah orang wahini dia lagi nang itu. Bila sembahyang inna ataina. Itu langganan dah. Setiap hari bila sembahyang inna ataina kada suah tertinggal. Pasti pian. Inna ataina wal asri lawan li ila fi Quraisyin. Qul huwallahu ahad pasangannya. Itu kada suah tertinggal, wajib. Allahu akbar. Bila zuhur dengarkan ha. Bila kada inna ataina kena asar wal asri tak. Napa handap bang? Paling handap surah dalam Al-Qur'an inna a'taina kal kautsar. Langganan wajib. Bila maghrib pasti kuliah ayatnya. Desuah nang lain. Pokoknya bila maghrib kuliah. Nginto bang guru aja nanti anjurakan. Kada juga tiap malam. Enggak kuliah aja. Pokoknya kanakan paham dah. Pasti abut ya kanakan hujungnya. Ayo kayak apa kita? Orang kuliah aja sesekali pang diubah. Yasin kah? Sesekali. Pengumuman hulu malam ini kita surahnya Yasin. Ada nama bulik tentang lawang. Jadi aku aja. Tegang aja bang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Nah camoh aja sekong. Pacang lawas samnya nih. Ya menajak tahu dari kada turun aku kabelain. Allahu Akbar. Bungolnya jangan ada tuntung. Aku baca Fatihah aja. Apok liur aja imam. Nggak bacanya Yasin. Rukuk lagi jar serbungol imam nih jar. Mesti haba mamai dah. Adakah imam kayak itu ya? Mun di kampung kan ada pang. Cuma di pondok kami suah bahari. Di pondok kami suah. Ulun mengira asli panjang pacangannya mano. Cuma ayatnya kada Yasin bang halam to. Nanti juz berapa to? Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Jadinya sayat dulu nih. Ain sin qaf. Wah ulun nih hafal nih rupanya. Sekalinya Allahu Akbar. Iya ulun sembahyang tuh nah kayak itu orang lagi sembahyang. Kurihing. Batal lah sembahyang koreheng kan kada lah sembahyang koreheng kada batal. Nang batal tuh keluar tatawa itu nang batal. Sudah tak koreheng kada kawan. Haha itu batal dah. Amun koreheng jadi bapak masih kada batal kawa jadi tarusakan kawa
Kalau misalnya sembahyang pian bini manggaya Allahu Akbar. Nah bini berjoget di depan sajadah. Ma arit tertawa. Ada apa? Kan betul kada. Cuma bila pian tak keluar dah. Nah itu tuh betul lah jadinya. Bisa aja kita koreheng nah kayak dengar imam layau baca ayat lah. Tak koreheng kita kadang-kadang. Wadah kami baca sabihis layau ka wadduha. Bujur tak? Ada kalau nang di hujung anu tenang. Wa dzakara asma rabbih fasalla bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Aturannya wa abqal kak. Iyalah ya ka sabihis. Wa dzakara asma rabbih fasalla bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairul laka minal ula. Kureng tarusakan sidin asaan wadduha bang wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda mukaannya sabihis pian maka imam Jumat pulang Allah kasihannya bujuran tok buhannya aja bang bagi sah ulun kada ada bang buhannya bagi sah jadi guru aja kami kurehingan di belegang ajar betul aja kurehingan tak kureheng ulun kada bapak kureheng kada bapak lain sampai nang sudah kena kemarin lagi nang sampai aja kan. Nah itu lain dah. Lain tuh betul deh jadinya. Nah, istighfar banyak istighfar. Terakhir, wa kasratis salati 'alan nabiyil mukhtar. Amalan yang paling manfaat yang ketiga di akhir zaman, banyak bersolawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa jumlahnya banyak? Ulama berbeda-beda pendapat. Ada yang mengatakan 300 sehari. Ada yang mengatakan 300 siang, 300 malam. Itu kategori banyak. Banyak tuh seitu jumlahnya. Bila kurang pada itu dikatakan belum banyak. Kita disuruh kasratis shalah. Banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad di akhir zaman ini. Jadi paling dikit tuh sehari 600. Itu baru dikatakan banyak. Salawat napa guru jarna paling bagus? Sama jawabannya. Salawat nang tak amalakan. Oh banyak menerima ijazah salawat macam-macam. Salawat itu, salawat ini, salawat itu, salawat ini banyak ijazahnya. Sauting-uting udah tak amalakan. Nang paling harat itu nang tak amalakan. Paling harat. Pernah diceritakan di kota Jeddah ada seorang guru dari tanah Banjar. Beliau berkhodam kepada seorang guru di kota Jeddah. Beliau ini spesial tukang tapasiakan gamis paguruan, tukang tapasiakan jubah paguruan. Imbah manapas sidin menyetrika, sidin nang memurukakan pulang lan peguruan. Hari itu jer sidin terjadi keajaiban. Apa keajaibannya? Tatkala si guru ini bajunya selesai ditapaskan anak muridnya, gurunya menunjuk, tolong ambilkan baju itu, aku hendak memakai. Inggih guru, dipurukakan oleh anak muridnya. Dipurukakan oleh anak muridnya, dan sidin tahu dalam baju itu 1 real pun kada ada duit. Selesai muruk baju itu, gurunya langsung berbawaan tolak ke pasar tanpa membawa duit. Kita belanjaan di sini ke pasar. Nadhab ila suq, kita tolakan ke pasar. Nggih, guru. Tolakan ke pasar. Nukar ini, nukar itu, nukar ini, nukar itu. Duit nih calok di kantong terus biasa. Berapa nih? 5 rial. Calok kantong keluar 5 rial. Kam berapa ini? Keluar. Calok lagi. Ada taruh duit dalam kantong. Bingung, khadam nih bingung. Padahal baju ini 1 rial pun kada ada duitnya. Aku tahu jasidin karena mulai aku menapas, aku menyetrika, aku memurukakan. Wah apa si guru membuat duit? Bingungnya. Sambil di jalan betakon, guru, bolehkah ulun betakon lawan pian? Apa aja gurunya? Apa amalan pian supaya duit ada dalam kantong? Ulun tahu guru kantong pian ini kosong. Tapi kenapa kantong pian ini bisi duit? Jawaban gurunya,
aku buntungnya ma'amalakan sholawat imbah sembahyang subuh 1000 kali. Sholawatnya kayak ini, sallallahu alaika ya Muhammad, 1000 kali imbah sembahyang subuh. Istiqomah nak kayak aku ma'amalakan itu, diberi Allah karomah bila calok kantong ada duit, calok kantong ada duit, calok kantong ada duit. Itu fadilatnya. Coba kita ma'amalakan. Hanyar sehari ma'amalakan calok kantong dah. Hanyaram sehari ma'amalakan lulus 1000. Hanyar sehari calok guru kantong kadede juga jar mau keluar duit. Hanyaram sehari. Nih hanyar sehari orang berapa waktu ma istiqomahkan. Awak sehariannya udah nak kayak itu. Nya mau Han, ayo. Bisa pian ma'amalakan itu. Pian amalakan sembahyang subuh 1000 kali. Kalau bisa tetap menghadap kiblat, tetap dalam keadaan berwudu. Istiqomahkan, insyaallah pian merasa buahnya. Wa maraha kad duit tuh dicalok di kantong kadada, tapi insyaallah orang nama amalkan tuh kada pernah kesulitan duit. Kada pernah pian. Kada pernah paget duit di tangan, kada pernah. Kada pernah kesulitan duit, kada pernah. Insyaallah amalkan dia gitu biar amalkan mulai subuh isok nah amalkan tak sallallahu alaihi ya Muhammad. Ada apa ulahan juga subuh kucing nan dibari hayam nan dibari kan itu talahakan baca salawat kena dulu bari hayam itu salawat nah itu bagus tuh salawat itulah sallallahu alaihi ya Muhammad. Kalau hendak bersayyidana boleh sallallahu alaika ya sayyidana Muhammad. Nah itu 1000 kali dia. Banyak macam-macam salawat tuh banyak benar. Banyak banget. Yang penting kita aja mau kada mengamalkan. Semakin banyak kita bersalawat, makin parah kedudukan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang paling dekat kepada Nabi Muhammad ialah orang yang paling banyak membaca salawat. Bahkan orang yang paling dekat dengan Nabi Muhammad, orang nang katuju membawai orang lain bersolawat. Contoh, pian memimpin akan maulid, orang lain menyahut maulid. Nah berarti pian nih kapalaannya membawai orang bersolawat. Makin parah lagi kedudukan pian dengan Nabi. Ya Rabbi salli ala Muhammad waftah minal khair kulla mughlaq. Bedara orang menyahuti Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Seorang kepalaannya ini lebih parah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu untungnya orang memimpin maulid. Itu untungnya orang nang katuju membawai orang lain baca salawat. Han, untung pian. Untung banget nang katuju membawa bersalawat. Makanya pian membaisi minanto katuju mimpin orang bemaulitan himong pian. Himong mestinya aku arai banget bepala bisi minanto. Bepala bisi minanto. Kenapa jero maka bepala itu nah nang halulong-halulong di masjid itu minanto koto. Minanto koto. Minanto koto. Minanto koto. Tapi sudah bisi minanto ya Allah lipak di gardu lipak anu lipak hampas buyang hampas buyang balak 4 balak 5 nanti hampas. Nah ulun bingung tapi yang kosong sahabat buahnya salawe itu nah ulun bingung balak tuh kosong padahal kan buahnya salawe kan lucu. Datang di mana hitungan salawe kosong tambah kosong salawe. Musawat bisi minanto nak lipak. Naik jam 3 malam. Han kayak apa yo? Han guru ninja menyembati orang. Kada nyembati orang kada. Nabi menyebutkan min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Di antara ciri orang Islam nang baik meninggalkan nang kada bermanfaat. Adalah manfaatnya nenginto lipak ada kemanfaatnya. Nah pikirkan habian tabuang umur tabuang waktu bisa aja pang nang kakak itu tuh sasakali ulun gin bisa kayak itu
bahari. Bujur kami rahat nang bahari itu bila mau hafalan nih sadang da beempar bedum kami mau menghafal tapi sesekali untuk refreshing. Jadi bila kalah kawan suruh nginum kopi, bengkak per kawan nginum kopi. Ini kan hanya sekedar beraramian, tapi lamun saben malam kayak itu lain urusan. Saben malam itu lain urusan, itu bukan refreshing lagi, itu jadi keistiqomahan ngarannya. Hati-hati pian, mun talalu istiqomah manggawi nang itu bahaya. Nabi mengingatkan yamutul mar'u ala ma 'asha alaih. Seseorang akan dimatikan sesuai dengan kebiasaannya waktu hidup. Ayo, tak biasa nang itu ditalkin akan orang hendak mati. La ilaha illallah. Sit. La ilaha illallah. Jangan dihiga. Dum. Ayo. Bagus lah mati gitu. Naudzubillahi min dzalik. Sama terlalu micing HP itu sama juga. Terlalu mainakan HP. Bisa aja mainakan HP itu wayah-wayah. Mun HP aja terus. Hati-hati kalau kau pindah hendak mati nak aja tangan. kita ini kebiasaan kayak itu biar nak mati nah kita la ilaha illallah halo nak mati gitu terus han kayak apa ayo naudzubillahi min dzalik nang kakak itu tuh wawayahan aja wayah perlu banyakilah beramal saleh banyakilah bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulannya kajian kita malam hari ini ada 3 amalan yang paling manfaat yang dikerjakan di akhir zaman. 1. Sedekah. 2. Istighfar. 3. Salawat. Amalakan sabarataan itu. Nah ini yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Mudah-mudahan berkat kita berkumpulan dosa-dosa kita dihapuskan Allah. Kita diberikan Allah panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, kadalapah mencarinya. Mudah-mudahan anak cucu kita menjadi anak cucu yang saleh salehah, selamat dunia sampai akhirat. Begitu pula kita diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Sampai bertemu pada besok malam di daerah Parenggian. Mudah-mudahan kau hadir berataan ke Parenggian. Mari ikut andil pastabikul khairat, berlomba-lomba di dalam kebaikan. Besok malam di Parenggian, lain Paiwakan, Parenggian di Kampung Parenggian. Diundang sabarataan untuk berhadir ke sana lah. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridha minta halal. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.